Le zing caan ah lunglawmhnak tampi ngei. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat November ni khat a si. Hin hi a zarh thumnak dang ah kan hman tawnmi thar pui tawi hika hmun ah lo chung chuak kan dum chung chuak dum a nei lomi lo a nei lomi kan i hlawh te rawl in Bawipa kan thang tawn i ka hmun ah pulpit hna kan ṭam i kan fal in an kan ṭam piak i sunglawi tein Khrihfa upa dihlak upa dihlak member dihlak kan kan thlaithar ṭhantu ah an si tawn i sihmanhsehlaw tu kum bu cheu thlaithar la Zeikhom a si hmanh ah tiah November ni khat bak in zarkhatnak in hi thlaithar kan tuah ko lai Jesuh rat lo le a kan ram ah thawngpang ni le caan in kan on ko i meithal le bom hna a rin lo i biak hna innka kan ko a si ahcun ha tha ka cam cang i kai ngei tuk le zarh chiar tein November zarh thum zarh hnih cu ka then. Nihin lai hi kai ngei tuk i uidang ahcun zing ah chiah khawh nain nizan in thlaithar kai ngei tuk keimah hi kai ngei. Hi tluk i caan chia lio le thawngpang ṭhalo lio i leng hmanh ah 12 hlan lawng nan chuak lai ti caan lio i thlaithar puai thlaithar an ṭam kan cinmi le kawpi kan cinmi le ni ni caan ah zilmai kan cin leri nan nan te hna thongvui te hna tiah ni an phanh khawh lo cu a fak tuk lai tiah ka ruat i po biatak in lo sang kan nu Van Sui Tial nu te hrawng kha cu thaithar nan chiah lai mu nan chiah lo ahcun ha lai lo ti tiang an heh chat ka au capo biatak in ka ha Ruang kan ti si cun thaithar hi anmah ten biak nan rat khawh lo tikah a caan ah kan tuah tawnmi thla te ah thaithar nih covid an nei lo mai nih covid an nei lo nih pulrai an nei lo bom zong an ṭih lo meithal zong an ṭih lo zei bantuk uniform zong an ṭih lo leri hna nih khin bom an ṭih lo karengkan zong an ṭih lo anmah za tein anmah ṭhen tein an ṭhang i anmah zat tein an za i sihmanhsehlaw an tuah khawh lomi le an si khawh lami cu biakinn ah a neitu nih an kan kalpi lo cun kan kal kho lo ti an buaipi lai ti ka zumh. Cucaah cun a sunglawi tein kum dang bantukin online si ko nain ka hmun ah sapita thaithar ni tiah na ṭial lai i tiah Tuang Hin pa he an ṭial i nizan ah tawi tein November thla ni 21 thong ni le kum thaithar ni tein hika hmun ah kan ṭial kha headquarter chat tiah pastor dihlak zong kan sawm ngam hna lo pa dihlak zong kan sawm ngam hna lo nupa dihlak zong kan sawm ngam hna lo zei ruangah online program a si caah hi bantuk tein kan hman e ti kha van chim ka duh le a sunglawi tuk a sunglawi tuk kumvui atu bantuk hin kan tuah khawh lai kan thei lo kan biscuit ne biak na phan ti lo kho men kan mai ne biak na phan ti lo kho men kan an ṭam kan kawpi nih biak nan phan ti lo kho men cucaah nihin kum hi a zici Solo zong kan fale pahnih na si le Suili par nan sa lai tiah ka ti a kan sak piak kan lawm tuk online si ko nain sunglawi tein midang ah kan ṭhut bal lomi chairman lo hna zong online kan tuahmi thluachuah petu he Khrihfabu ca thlacam he thawngṭha chim he chairman he rem tein kanmah vial cu kan ṭhu i hika hmun ah mah hi kan ti khawh tawk a si i thaizing kong ah amah khan awk ṭha ti lo kum di ah zei kan tuah lai ti zong ah amah khan awk ṭha lo caan a kan phanh caah ni ni caan online program in a ṭhumi district headquarter chat member dihlak siseh ramchung ramleng i hi online program an kan zohtu le kan pumpi nan dihlak cungah Bawipa sin na rami thlaithar thluachuahnak nan dihlak cungah taksa thlarau damnak tlung selaw nan lo nan dum nan rianṭuannak theipar Bawipa nih thluachuah a caan an pe ko hna seh ti Pathian bia ka rel hlan te ah cucu kan chim ta ka duh. Asile Bible ka rel lai i Pathian ta tiin ka lak lai nihin tlangpi cu Bawipa nih ka ta a timi. Keimah thil, keimah ite, keimah tate, keimah chawva te tiah a timi hi kan chim tawn bantukin pakhatnak ah a bia si. Bible ca hohmanh nih hrawh awk ṭha lo a bia si ee amah bia amah ta si. Pahnihnak ah cheukha cheukhat le thil keimah ta si ee. Hngawngba nih dum a tuah ko na nain lo a tuah ko na nain zakhat a 90 cu amah mawngba na ei si law pahra cu keimah ta si ee. Pathumnak ah cun nunnak hi nak zong saram nunnak zong minung nunnak zong hi keimah ta si ee. Nak hi keimah cun cu biafang ni ah chim ka duh thlaithar ni sung ah pakhatnak Matthai thawngṭha dal 5 cang 18 in kan rel lai. Mah hi philh hlah u tiah a thawk. Philh hlah u, hlah u, cahlun ca lawng si lo, cathar ca lawng si lo, philh hlah u. Bawipa bia na philh hlah u a timi cu philh hlah u ti. Bible kan rel tikah tawn kan lung piang ding le kan lung lut ding in kanmah le kanmah te ti. Na rel hlan ah philh hlah u a ti cun philh lo ding si e ti kan philh lo ding. Philh hlah u a van pehmi cun van le vawlei a um chung paoh cu van a um le vawlei a hmunh chung paoh cu ee ti. Phungbia hi hi phungbia hi pakhat te hmanh siseh Bible ca hi pakhat te hmanh siseh deh khat te hmanh siseh a ring pakhat te hmanh siseh a rawk lai lo ee. Bawipa nih bia thluachuahnak kan pek piak seh. Vawlei a hmun chung pawl van a hmun philh hlah u. Bible ca hi deh khat comma le full stop pakhat ei chi chim lo khi chim lo a ca chim lo zat ca chim lo in a deh deh khat te hmanh le a rin kawl cun bin me a ti. Mah te zong hi e a rawk lai lo e. Phung si lo ai tial ko mi kha amah nih a bia deh khat te hmanh kha a rawk lai lo e. Bawipa na bia suah pe ko seh. Nini chan ah bia camei kan khang kan hrawh si lo. Kan zul duh lomi le kan pom duh lomi kan hrawh si. Thaithar rak pu ti ko lai kan put duh lo cun si. Ka chim. Pahnihnak ah chanrelnak co pahnihnak dal 30 le cang 12 ah rel ta lai. Mah pahnih te lawng ka rel lai. Cun annih nih zumh awk tlak tein thawhlawm le cheuhra cheukhat le pekchanhmi thil kha an rak put hna. Ka duhmi cu maka caang hin kan relnak a ṭialmi zumh awk tlak tein pekchanh ding thil paohpaoh siseh, thawhlawm siseh, cheuhra cheukhat siseh, zumh awk tlak tein an rak put hna ee. Tuchun ni caan ah na mitthlam a cuanter, online na ṭhutnak in le TV le video le Facebook karlak le na phone hram in na ṭhut lio khan zumh awk tlak tein nihin ni na rak pu maw? Bawipa na caan in kan onh. Kan dihlak kan a pum kho lo na nain minung pakhat te nih cun an ṭam ko khat te van put awk a ṭha. Caleri hna khat te van put awk a ṭha. Hmaipum ai dawh lo zongah biakinn ah van put awk a ṭha. Zumh awk tlak tein kha chuan hna. Kawpi hna, anṭam hna, fongvui fo, ni ni caan ah kan neih lo hmanh ah, dum kan neih lo hmanh ah, nangmah nih ka van chim te lai sermon ah, na rianṭuannak chungin theipar biakinn ah cuingun chawva khat te biakinn ah van put khawh a si. Zakhat te zahnih te biakinn ah van put khawh a si. Zumh awk tlak kan si maw? Zumh awk tlak tein pekchanhmi thil vialte nan ṭhutnak khan nan mitthlam cuanter u. Nanmah dawng na zumh awk tlak tein nan rak pu maw? Nan dum chung i ummi, nan thingkuang i ummi, nan lo chung i ummi, pekchanhmi thil vialte kha nan neihchun te kha na mithlam a cuanter u. Hruaitu nih kan chim lo cun aw a fek lai lo Pathian bia hi. Cucaah cun keimah zong kai zuam. Keimah nih ka tuah hmasa cun Khrihfabu nih an tuah lai, an zulh lai ti hi ka zumh. Nizan hi ka lio tlawmpal te ka van chiah lio hin ai hlat nawn pipi in ka chiah hna. Midang an chuahpi lo sual ahcun ningzak salai ka ti le purpi lo se ka ti. Biscuit hmanh hi artlang na ka pum lo a hlat tete in ka chiah. Siseh ti ka duh tuk. Nihin ni hi dum le hau nih biakinn phan seh. Dum le hau le thingkuang le biakinn phan hna seh. Theipar nih biakinn phan hna seh ti ka thlacamnak a si. November zarkhatnak an kai tim tuah cang. Hallelujah! Hallelujah! Kanmah hruaitu nih kan tim a si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek. Har ngai in kan timmi hi thluachuahnak fakpi in kan hmuh. Thangte ah Hakha khualun ah Pastor Khuakung Jubilee Silver Jubilee an tuah piak lio ah ka rak chim cang. Har tuk in timtuahnak hi e thluachuahnak ngan e ka rak chim. Cutan i timtuah hau, timtuah hau, hallelujah, hallelujah. Timtuah hau. Cucu zumh awk tlak tein annih nih bia an rak put e ti. Cucaah cun nihin ni caan ah tawi tein hi Bawipa ta a simi ka ta a si tiah timi hi bia na kan pu maw ti kha. Bia cu ka ta si tiah ti ka bia in a donghnak bik ka bia in biaceih nan si lai. Van le vawlei a rawk lai, ka bia cu a rawk lai lo tiah tial. Pathian bia hi aho bia hmanh si lo amah bia si. Ti khat te hmanh kan hrawh awk a ṭha lo. Philh hlah u, philh hlah u. Hihi deh khat te, a rin rin khat te underline te hmanh khi nan hrawk lai lo ee tiah a ṭial. Caan ka pom lo ti hna phung si lo. Ai ṭial ko mi kha ka duh lo ti hna rai si lo. Jesuh min in ti cun ka duh duh lo Jesuh min in kan ti ve hau. Hei peh chih hmanh u. Cheura cheukhat cu ka ta si, keimah ta si ee ti. David tikat da 20 dar si cang 30 cun zeitin a chim. Mah vialte hi ee Bawipa ta an si ee. Ta cheukhat hi ee Bawipa ta si ee tiah a ti. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Nangmah ta si lo, zakhat ah 90 kha nangmah ta. Panghra te kha mah ta si ee, ka ta si ee. A ta hman piak phung si lo. Amah i hrawh piak phung si lo. Mi inn hmanh aw, mah inn a si lomi va hrawh piak cu sual kan re hna. Mah inn a si lomi na va duahmi cu sual kan re hna. Mi thil a va hrawkmi cu sual kan rel hna. Bawipa ta kan hlam hmang sual maw? Bawipa ta kan hlo sual maw? Bawipa ta si ee tiah a ṭial. Nunnak a rami nunnak nak cu mi nih a hrawk lai lo. A hrawh cun amah hrah lai. Mi nunnak a thah cun ee amah thah si ve. Zungzal nunnak a neitu cu ee keimah ka tiah Bawi Jesuh nih Johan thawngṭha Bawipa nih a bia thluachuahnak. Hi ni caan ah kan ram a mi nunnak va hrawh zong hi aw thawh an si ve te ko lai. A ningcang lo mi nunnak va thah hi aw thah an kan si ve te ko lai. Bawipa ta si nunnak cu Bawipa ta si. Satan ta si lo. Motor ta zong si lo, na ta zong si lo, caw ta zong si lo, inn ta zong si lo. Nunnak timi Bawipa na keimah ta si ee. Ta si. Cheuhra cheukhat ka hrawh piak hlah u, piatan hman ka hlo piak hlah u, ka vaivuan piak hlah u, ka hman piak hlah u, keimah ta si ee, Bawipa ta si ee. Bawipa nih thluachuahnak pe ko. Philh hlah u sih, philh hlah u sih, philh hlah u, philh hlah u. Phungbia hi o ni khat ti hmanh hi a rawk lai lo hi, van le vawlei a rawk lai. A hmun chung paohpaoh le vawlei hmun chung a rawk lai lo ee. Kha cucu a va si ko mi. Zei ruang dah biakinn thengmang kan ratpi ka langhter lai. Cang thum tein, cang thum te lawng si lai. Nehemiah dal 30 dal nga, cang 30 le cang nga le sorry, Nehemiah dal hra 35, 36, 30 mah te cu ka lai le ka donghter lai. Nehemiah na zin sim dal hra 30 le tang nga. Kan lo chung thlaithar hna le kan theikung theitlai hmasa bik hna cu lo lai holh ah lo kan timi a kau dohmi lo facang cinnak fangvui lo anṭam te hna le khachuan te hna le taleri te hna cinnak hi dum kan ti. A min a kan ṭhen caah nan lo chung in a chuakmi thlaithar hna le theikung nan cinmi hanghang thei hna i a chuak hmasa bikmi a tlai hmasa bikmi cu tu kum cu a ti lo thong hnih le kum 20 le kum khat a ti lo a kum fate in biakinn i rak put awk ah bia kan i kam. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Biakinn hrimhrim a put awk ah bia kan i kam ee. Saupi ka chim lai lo. Ka ṭap muih len lai lo. Na mithlam a cuanter hmanh u. Kan lo chung chuak, kan dum chung thil chuak thaithar vialte hna kum chiar tein kum chiar tein kum fate kum chiar tein biakinn ah rak put awk ah bia kan i kam. Biakinn hrimhrim ah nan inn a si lo. Tuing caan ah biakinn kan chuahpi maw? Nau hna Khrihfabu hna. Tukum i kan tuah sual lo hmanh kum vui ca kan mitthli tla cia seh. Jesuh a rat lo ahcun thaizing a thlaithar nawl awk ṭha lo. Kum vui cu a rau tuk hui ṭung le nihin te he zici tuk. Nihin te he zici. Cucaah cun pei kan coka in kan ṭhu cio le kan ihnak khan kan i kan dum a zei hme kan neih kha amah tein kal kho. Kan arte kha biakinn ah kal kho lo. Kan thil kha biakinn ah kal kho lo. Kan phaisa zong biakinn ah kal kho lo. Bawipa na kum khat chungah ni kan pekmi thaithar ni theitlai lawh hmasa ni mah he a sunglawi tuk hi biakinn ah kal kho lomi ka kalpi lai. Mi pum kan sawm khawh lo hmanh ah pum awk zong a ṭha lo pulrai hrik ruangah. Cucaah cun keimah le ka chawva te hi biakinn kan kal lai. Nihin ni caan hika mun thlaithar a chiami vialte hna hi biakinn nan ratpimi hna cung hin Bawipa thluachuahnak nan chungkhar cung tlung ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Mah tluk cun dakaw zi ci biakinn ah chuahpi bia kan i kam. Biakinn ah, biakinn ah nan inn pawng inn a ti lo, Khrihfa upa inn a ti lo, pastor inn a ti lo, nubu hruaitu a lu bik inn a ti lo, zeita ti lo, sianginn a ti lo, biakinn e Pathian biaknak raithawinak. Cucaah na ko biakinn ah biapi lo hei ti te hna. Biakinn nak cun biakṭheng biapi lo le biakṭheng ah fianrial thlacamnak ah pilking thlacamnak ah kan ti. Kalpi tuah u, pilking thlacamnak cun kalpi tuah u. Ka bia hi aw deh khat te hmanh a rawk lai lo hi aw a kan ti cu hallelujah. Fianrial thlacamnak ah, laiking thlacamnak ah, khurbing thlacamnak ah, inn fate thlacamnak na tuahnak khaan ah ti a ti lo. Nangmah private le bawipa nai chawnhnak khaan ah ti lo. Biakinn kher kher ah put ding in dakaw bia kan i kam tiah an ti cu. Hallelujah. Hallelujah. Bia na thaithar a chuahmi vialte Bawipa na cohlang ko seh. Bawipa na cohlang ko seh. Nan damnak ca Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ko hna seh. Thihnak nan luatnak ding ca Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ko hna seh. Tinpan thlalaunak nan luatnak ding ca Bawipa nih thluachuahnak an pek piak hna seh. Zungzal ram nan luhnak ding ca Bawipa nih thluachuahnak pe piak piak ko hna seh. A biapi tuk. A thawt thawt lo biapi si lo. Pawpi hna khat te zong na van put ah a za ko. Hna tampi ti lo. Biscuit pum khat te a va phang pe he zong ah mah tluk cun Bible he zici te khat te hmanh hi phil hau law tiah ai thawng ṭha ne kan pakhatnak pahnihnak ah 30 le cang ruk ah pe rih. Kan fapa hna lakah minung zong in aa tel cang. A chuak hmasa bik hna le kan sathil hna lakah cawrun siseh turun chungin siseh Hrin hmasa bikmi hna cu kan Pathian inn chung i lo kan Pathian inn chung i rianṭuantu hna tlangbawi hna sinah khan ratpi awkah bia kan i kam fawn. F O N fawn. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko. Mah ca cu na fapa fanu kan neihmi hna hi biang na kan ratpi hna thluachuah kan pekmi hna hi nihin ni caan ah chim chih. Caw thawhlawm, meheh thawhlawm, nga thawhlawm, rang thawhlawm, hrin hmasami ar thawhlawm, mah vialte hi aw nan inn a talo. Hi biakinn ah rakpi dingin an cazin te tal a cawn a hruai lo hmanh ah biakinn ah a min te van chim van chim in chuahpi awk e chuahpi awk e bia kan i kam fawn e. Ṭhiam ah biakinn ṭhiam ka ta ti caah amah inn ah amah inn ah kan kalpi lai. Hallelujah. Hallelujah. Pathian bia cama cu si. Tampi chim zong hau lo Pathian bia cama cu si. Zeitluk in dah a zi cit. Kumvui tukum ah kan ti sual lo hmanh kumvui philh hlah usih. Tukum ah kan tlol sual hmanh kumvui a tlol hlah usih. Thaithar puai ngeih cio usih. Thaithar cai thlacam ding in thlacam cio usih. Kan lo chuak, kan lo chung chuak. Ni kan Khrihfa upa Pu Cung Duh Thawng leibi te an nei. Kum fa te an mah ta hi biakna phan. Tuzing zong ah cycle le van phorh. Kan lawm tuk e Bawipa thluachuah pe hna selaw ka ti. Biakinn hmai ah kan lawm tuk e ka ti. Arte zong kan lawm e, kan lawm tuk e, anmah tein ra kho lo e. Hallelujah. Hallelujah. Biskut cu a va thaw tuk lem lo dakaw. Biskut a thaw tuk e ti hi a min a thang bal lo. Nain theipar dum chung chuak a si ve tik aw biakinn ah rat ve ding Bawipa nih a sia herh. Hallelujah. Philh hlah usih, philh hlah usih. Cuta cun saṭhil minung biakinn ah rian a ṭuanmi hna, Pathian inn chung i rian a ṭuanmi hna, tlangbawi hna hmai ah chuahpi dingin bia kan i kam fawn e ti. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. A sunglawi tuk, tlangbawi na tong hau, tlangbawi na hmu hau, biakinn a si lai, tlangbawi zong a ra ve lai i tlangbawi hna hmai ah mah kha chuahpi hrimhrim ding kha bia kan i kam e. Pathian bia a ṭha tuk ah vu vut vet vut vet vut vet dawma dawma tlur matlar in rel ding si lo. A cang cang khat te, a rin rin khat te, a deh deh khat te nih thazaang kan pek ding si. Hallelujah! Mah caan pei thlaithar kaa ngaih tuk ee ka ti. Kaa ngaih tuk ai Pathian ka ei dih hlei la lo, a ka thawt tuk hlei pi zong si lai hlei lo. Pathian bia si ca khan Pathian bia ning tuah kha ka lung a hmui mi si. Cu ta cu no sapita thlaithar ni sunglawi te nan ṭial ko lai ka ti. Mah ṭial te zong a sunglawi. Hmanthlak a duhmi hmanh na cun aw kumvui kan tong kho lo. Nihin thong ni le kum khat November ni 21 ni i thlaithar ni sunglawi te ca kan ṭialnak tang te i aw hman nai thlak hi. Hmanthlak a duhmi ca hmanh nih a phu dakaw. Mi nu va ṭhitumnak ah kan vai ṭamh ve tultu kan va diar ve kan vai thlak ve mi khi camera hmanh an ngan cawk lo. Nihin na thlak a phu. Keimah zong a ka thlaktu zong cu member zong cu nam lo. Thlak a phu hi, thlak a phu hi, kum vui thong hnih le kum 20 le kum hnih ka phan ti lo kho men. Zei a law lai kan thei lo, kan phan hmanh ah atu bantuk hin kan phan ti lo kho men. Ruava zung lei hna kalmi kan um kho men. Thonginn chung zong kan um kho men. Sizung chung zong kan it kho men. Biaceih ni pi lawng khi si lo. Khual zong na tlawng kho men. Na zaam kho men. Na inn nai ṭhial kho men. Na khua na chuahtak chung kho men. Mah karlak ah ai ton na si ahcun hman khawh lo a si. Cucaah nihin te hi a sunglawi tuk. Hallelujah! Kanmah lawng kan pum lo, kan biscuit le kan anṭam le kan kawpi he kan pum. Hallelujah! Sunglawi tuk lo maw? A sunglawi tuk lo maw? Mah ruang hin ka thiam bik lai lo nain ka rianṭuan hoi zong ka pe siang hna lo. Keimah na ka ei dih hlei lai lo. Ei zong ka ei kho fawn la lo. Pathian bia si caan kan sunlawipi. Hallelujah! Minung kan va thangṭhatmi hna hmanh an lawm lo maw? Bawipa nih a ta sami Bawipa sinah lunglawm te kan umpi kan pumpi mi hi Bawipa ai lawm ve ko lai. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Jesuh min ka rem lo, Jesuh min tipil ti hna ta chim tlak zong si lo, chim ngam phu zong si lo. De khat te hmanh bi nui pakhat te hmanh kan nan hrawk lai lo hi aw. Vawlei a hmun chung van a hmun chung cu a rawk lai lo aw. Phil hau law ti ko nan zei ka rel lo, zei ka rel lo, a hman lo ti hna cu zeitin he kan chim ngam pulpit i ka i service kum 30 ka tuan cang kum 18 evangelist ka vak hei ti tuk i Pathian bia rin rin khat nan zei rel lo phun i a umter cu ai pum tlak zong kan si lo. Lung hi a fak, lung hi a fak tuk. Minung a chuak hmasa mi, sathil hrin hmasa mi, nuhmei santlai lo si ko nain ka van langhter lai. Kan nu mang le nu ei awk hmanh tlamtling an nei lo. Inn fa tein khuahriang khua an sa nain meheh hrin fa te meheh le ter thawhlawm hi a hrin fa te chiah zungzal. Kan philh kho lo, pastor te zong nih kan philh kho lo. Meheh sa ca va ei me ei lo dik ei tu cu kanmah pawl he kan si ko. Nain dong lo tein a chiami si kan philh lai lo. Pathian bia ning tein a tuahmi si ka chim duhmi cu hallelujah hallelujah pek lei duh loin hmuh lei lawnglawng duhmi minung kan lungthin um. Asinain aw a sifak tuk na tein meheh fa a pe zungzalmi kan nu a si he ti kha tuing ca zongah a caan lio te si ca van langhter ka duh. Meheh a vak ai pat tiah kawm chung kan khen lo cun a vak ai pat tiah biak lei amah tein lang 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 hon bia na meheh cu ai pum thiam bal ṭung lo ee. Sinain Bawipa nih ka ta si ee, ka bia si ee, a rawk lai lo ee, philh hlah u law vawlei hmun chung po cu ee, tiah a kan cah. A nuam tuk ni ni caan ah chiami nan a nuam tuk lai. Nan inn cio in rak a lawm u, rak a nuam u. Ka chim tawn lakphak zong ding pah hlah u. Ti zong ding pah hlah u. Tu pum chung te cun rak ngai ko u, a lawm u. Na chiahmi cung te khan lunglawm bia rak chim. Hallelujah! Hallelujah! Keimah a chimpitu caan hmangtu ca zong thla ka cam piak u. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Bawipa sawm kan herh tuk hi, kan thin a phang hi, kan ram a nuam lo hi, thawngpang a ring tuk hi. Zan ah nan inn pawng bung a ti ko bu pin ahodah lakphak ai phiu lai. Cu chung cun kan khamh khotu si. Zan khat aw kan inn zawn i kan inn khan hram te i electric tung an tuahmi khin zan khat i a donghnak bik meithal a puah lio khan puan fang pakhat ṭhiu ta electric tung khi a van khen. Mah electric tung te hi tia i pasal e tum ṭha neimi tia maka i kan inn hon ko loin maka tung te khenmi kha ṭhiu a ti le kan inn kha lut ding si i kanmah ihnak maw ka fanu ihnak maw ka fapa ihnak maw khuazei zawn dik a tla ding a si. Asinain electric tung te kha la electric tu an tuah lio khin aw electric hri ka khin an kan peh piak le kan unau pa pakhat nih electric hi cunglei in tanglei ah a zuan hin vei ah a tha ṭha deuh dakaw tanglei in cholei ka hin a tha chia deuh tiah a ti le hika cunglei deuh tung hin nan kan ṭhial piak lo ka ti le anmah electric tuahmi nih a ṭha ko maka tung in ti kai mi cu a poi lai lo an kan ti ca maka electric tung kan inn pawng i te cu maka te cu ṭhiu a khen. Nihin ni caan aw himnak taktak hi aw Bawipa bia dakaw um cu. Jesuh khamtu si ko nain amah nih kan khamh hna e tiah au in kan khamh lai lo. A bia a chiah ta mi khan khamhnak um. Hallelujah! Makha zum ko hna usih. Thaithar puai kan tuahmi le anṭam na chiahmi le caleri na chiahmi zong hin nan inn luatnak a si kho men dakaw. Hallelujah! Mah tiang cun Pathian bia cu kan pom lai. A thaizing kha ka lung ṭha ti lo le kan inn thlalawng ka cu a rem tuk le khika lei khin ai tlak tuk le minung le minung sila ai daw ding rua te khin sila thlalawng ka awng thum um le awng hnih cu thing thing thingphal ka khenh. Keimah ruahnak sawh khi si ko. Thingphal ka khen le ka angki leng hna ka thlai hnawh. Puan a hon ahcun ka han a tha der deuh vak selaw inn chung a luh hlan ah a thazaang ha ṭum bang seh hei ti phun khi lai tuak in ka tuak ve mi si. Mah hman ka khen ahcun Pathian bia si lo mah cun Pathian bia si lo mi hman ralrin ka tuah si cun Pathian bia thlaithar ni hna le thlaithar pek hna cu Pathian bia ko si cu. Hallelujah! Tuah chinchin ding a si. Kha nan inn cio rak ngai u, nan ngai chih pah ko lai. Na neih lo zong aw tangka zakhat te zong van chia ka ti cang kha. A dawh phungchi hika hmun ka pe rih lai. 36 ka ma chim. 30 le cang sarih cun aw tlangbawi hna sin ah tiin a thok cang. Pastor hna sin ah tiin a thok cang. Hallelujah! Tlangbawi hna sinah changvut hnawn hmasa bikmi le Hallelujah! Bu kan chuan hmasami changvut cu rawl si changreu an rak ei ani cun ani changreu cun aw bu chuanmi bu chapani bu hei ti bantuk le rebeng bu ti bantuk le kawchiat ti bantuk le pawsan hmuai hei ti mi le zei kan ti zei ti lam he nepi dawn ti ma suipi ta ti ma mah facang min vialte hna kha ṭial lo cun nain changvut nawn hmasa bikmi Hlan lio cun aw kan nu kan pa Khrihfa an chan ka cun aw rawl an chum hmasa mi ku thlai thar rawl an chum hmasa mi hna dakaw an rak pek hna cu mah khi dakaw chim duhmi si cu mi Nehemiah na mi hi chim duhmi si changreu nan nawn hmasa bik in nan mah lawng ei hlan ah nan zuar hlan ah nan innpa nan ṭhen hna hlan ah nan mah lawng nan ei hlan ah biakinn nan rak put hmasa lai tiah ti hallelujah mah tluk tiang cun tuzing hin aw bu a chuang i han pu mi dawng khatem hen kan um ṭung lo. A tling lo lai hi aw, tling lo lai hi. Nan nawl hmasa bikmi le theikung theitlai hmasa bik vialte hna. Theikung vialte, zamphia nan cing maw? Zamniang nan cing maw? Lingmaw nan cing maw? Khutalei silo ramdang Australia ti hna cun dum a tuahmi an tam tuk, theikung i aa cawmmi an tam tuk. Strawberry nan cing maw van ti ding a tam tuk. Kan nih ca cun aw Tuluk an tam le Lai an tam. Macalo kawpi pan kawpi vei le tholung nan ha ei pa dih mi mah lawnglawng kan nei. Kan ram cu sermon ding a tlawm tuk, an cinmi tam tuk. Apple a cingmi an um, titṭaw ti cingmi an um. Sapit hmanh ah phunphun an mi an um. Japan cherry a cingmi an um. Kan nih ram cun aw a neh hmanh um lo, a thla pale hmanh um lo. Mandalay lei Sianram lei i an cinmi an han phorhmi hika hmun ah dawr ah an zuar chikmi a uai nawn cangmi mah vialte theikung theitlai hmasa bik hna le a ti vialte hna cu Pathian inn i rak put awkah bia kan i kam. Va ṭhen va ṭhen ko hna law ti si lo eh. Pathian inn i rak put awk hin bia kan i kam ee. Kum nga zong ah Pathian inn ah put ding a bia kan i kam. Thum ruk zong ah Bawipa inn ah put ding a bia kan i kam. Thum sarih zong ah Bawipa inn ah put ding a bia kan i kam. Hallelujah! Mah na lak i mah tluk zumtu simi bia tluk in an lungtho i bia an put ding a ti an van put a liang van put. Tuzing caan ah fu thluan a liang van pu mi Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Khi ka le kan dum khin kan hla phurthum li te khi kan nei le kung hi cu a vui cang. A vui la tu haza tuk la atu thawngpang ruang kan kal ngam lo. Ka lung sia herh tuk. Zahan khan cun kal kan lung a chuak pah. Nan pakhat khat a thil kan cang sual lai kan ti. Kan ban hla te um ko nain kan kal ngam lo, biakinn a phan ngam lo. Amah tein a ra kho lo. Maw kan ban hla aw, ra tu law, thlaithar kan tuah lai. Van ra u, chuncung mi hong mi zong si khan kai cit ve la van ti u ti awk ṭha si lo cu ka cah hna hnga. Ni ni can ban hlabu ka hmuh tikah kaa thei tuk. Hi tluk cu ṭha lo na nain a vui ve cangmi, a mui ka hmuh ta cangmi, kan lak khawh lo ca, kanmah dawng kan put khawh lo ca, atu a umnak te um ko la. Thiahlei na ma ei la, mi zei nan ma nei la kan thei lo. A za ngai ngai cang la tu hi. A fak tuk lo maw? A fak tuk lo kan neih ko mi zum awk tlak tein ti zum awk kan tlak ti lo. Kan ral le chiat ruang zum awk kan tlak ti lo. Zumh awk tlak tein Bawipa inn ah rak pu lo. Changvut tawn na sami, Theikung theitlai hmasa bik hna le a ti. Hmasa bik hna le misur hang thar kan pa duh par pa te ka khin sepit an cing le misur hang an nei tawn. An nu ka chimh. Kung ka chim la rak ngai te. Nan pa nih misur hang a chiah lo cun ṭha la lo. Thaithar kan tuah la la thaizing kip tu ka ti. Chuihniang nih a vai vuan dih cang kan um lo ka ra ti. Ka ti tak mi si mi hi Bible ka rel ca khan misur hang a hang thar. Changvut rawl chumh cia mi hmanh van put ding si. Changreu na reu lo hmanh ah. Misur hang thar. Chiti a ti rih. Bawipa na bia thluachuah na pe ko seh. Biakinn ah rak put awk ah bia kan kam e. A tling ko eh, a hril lo eh, a tling ko eh, a hril lo eh. Ha misur a tuahmi, sapit a tuahmi, sapit a zar ko na nan inn tang na chia o, ritnak lei na chia cun o, Bawipa na zin zut kho men. Cawnpiaknak kan thei lo cun Bawipa nan kan ngaihthiam lai, kan thei ko nai kan tuah duh lo cun Bawipa nan kan ngaithiam lai lo. Misur a cingmi hna, misur a cingmi hna, Lairam misur a cingmi vialte, ramdang i misur a cingmi vialte, khuate lei misur a cingmi vialte, ni ni can a thlai thar ni ah na misur hang biakinn na ratpi ding Bawipa nan sawm. Hallelujah. A chimtu nih kan chim lo cun eh, chimmi hna an lung piang la lo eh. Chimtu kan um hrim hau eh. Nihin thaithar ni a si. Thaithar ni a si. Hallelujah! Chiti misur hang thar kan Pathian in i rak put awkah bia kan i kam. A peh rih. Lo chungin rawl a chuakmi rawl a ti cang cheuhra cheukhat cu lo thlomi hna khua ah an thawhmi cheuhra cheukhat cu facang fongvui bete fatun lo thlomi hna nih an thlawhmi chungin a chuakmi an lo thlomi hna khua nih Hranhring khua nih Hniarlawn khua nih Lulpalung khua nih Belhar khua nih ti bantuk a si. Aive khua nih Loklung khua nih Bible he tling tuk ah Sapa thawn te le headquarter sat law nan tuah ti awk si loin a khua vialte a cen dih hna. Lothlo vialte kan cen dih. Khua ti ai sakmi vialte innkul khua zong khua, inn 30 khua zong khua. Mah hna nih cheuhra chikkhat rawl an thawhmi chungin an rak chuahpimi hna kha an thawhmi chungin cheuhra cheukhat cu a khawltu Levi mi hna sinah rak chuahpi awkah bia kan i kam fawn. Pastor hmai le tlangbawi hmai ah rak chuahpi dingin facang rak chuahpi dingin fongvui rak chuahpi dingin fatun zong rak chuahpi dingin bete zong rak chuahpi dingin necia zong rak chuahpi dingin anṭam chiti zong rak chuahpi dingin bia kan kam e lothlomi sei sifak santlai lo te kan khua te zong ne ne mah cun kan chuahpi lai te bia kan kam e Bawipa na bia chuahnak pe ko seh. A sunglawi tuk ah, a sunglawi tuk ah thlaithar ni tuah lo awk a rak ṭha lo ah. Kan ṭialmi ṭial lo awk ṭha lo ah, ngaihchih awk um lo ah. Mi na hmun ah thlaithar ni an va ti ve khi zei chim awk um lo mi minung hmanh ai pum lo mi nan ti khawh men. Kan ṭial lai zong ka thling da pah deng ko. Pastor Peter nih a duh sual la lo, ak sik sual la ti ka ruat pah. Mah cu online ko cun a ti la. Sana lungtho tein ai tim. Thaithar ni puai sunglawi ti na ṭial lai ka ti, elaw a ti. Kai ruat le zingka te ka chawnh ṭhan. Puai ti cu puai kan tuah ṭung lo le sampi um in kan chuak ṭung lo le thaithar ni ti lawng ṭial ṭhan ka ti le e ti ṭhan. Mah kong zong meeting vui hnih le vui thum kan tuah kan mah. Mah cun tluang hin pa ka au rua ma le han chuak to law. Sa Peter na pastor Peter na ṭial lai i nangmah na na benh lai ka ti. Chun ni tlak tuang hin nu han riam rua ka ti. Mah zong cu kai lawm, kan lung ai lawm. An riam lio khan ka chawn duh hna lo. An nu na chimmi ka theih ko. A fapa na tuai le ka tuai hlah, ka ri ka ah mi ka ping palo ka sul la ti le na hi an tial lio si ah na lio sala ting ka ruah pah. Si si lo ka thei lo. Ka chim duhmi cu ka lungthin a khet. Thaithar puai tuah ning hi kai lawm, kai nuam. Kan chairman nu a tlaimi man he vei pah deng. Tlai phung si lo ding ka ruah. Tlai phung si lo, pastor tlai ding si lo, nihin ni hna cun Ngaih nuam tein tuan tein kan chuah ding si. Kan hmai cu kan vai phiah lo zong a pui lo, nan hmai phiah lo nan thil thleng u ti zong um lo. Asinain aw kan lawmh ding a si, Bawipa bia a si. A dih dih khat ti hmanh hi aw, Bawi su na tim. A rin rin khat te hmanh hi aw, a rawk lai lo ee. A hmun ko lai ee. Hallelujah. Mah cang thum te si ko Nehemiah na thazaang kan pek. Nehemiah pastor Nehemiah nih thawngtha bia chim. Nehemiah miandar hra cang 30 le cang nga, cang 30 le cang ruk, cang 30 le cang sarih in a chim i a dong, 30 le cang riat a tial ti lo. Mah ha va pe kha cu satal tho bia, uak hlei bia sala, a pe ti lo ka pe ve ti lai lo. Hallelujah. A sunglawi tuk, a sunglawi tuk ul nau na. Khrihfabu hna a sunglawi tuk. Tuah lo a ṭha lo hi, tuah lo a ṭha lo hi. Christmas tuah zong a ṭha, kum thar tuah zong a ṭha. Good Friday le Easter Sunday zong tuah a ṭha nain thlaithar ko hi a sunglawi tuk ee, thlaithar a sunglawi tuk ee. Hallelujah. Cungah dum a nei lomi nangmah na rawl ṭuanmi chung tein na changvut nawn hmasa mi can te ah kuang te zakhat te na chiah zong kan lawm tuk hi aw Bawipa nan hmuh piak ko hna. Thawhlawm si loin cheuhra cheukhat si loin kutput te a rak putmi Bawipa thluachuah an pe hna seh. Cabawm te san in hika hmun ah thawhlawm kuang ah thlaithar dum ka nei ṭung lo, misur ka cing ṭung lo, fokvi ka cing ṭung lo, meheh thawhlawm zong ka nei ṭung lo, vokfa zong ka nei ṭung lo tiah a ti ṭung ve i Bawipa nih thluachuah ka pekmi ka kut te ka rianṭuannak kut te in tiah hika hmun te chiami aw dum kaupi a neimi nan si. Vawlei cun aw kan ram ah cozah uknak ruangah mipem sathai kan tam le hmun lam ha kan nei ti lo, inn nisap le nisap ai tong. Sihmanhsehlaw ni ni caan aw kan rianṭuannak in Bawipa nih an kan pekmi chungin fangkhat hnih te kan chiami zakhat hnih te kan chiami dumkaupi eka 30 40 bantukin Bawipa nih kan cohlan piak lai. Hallelujah! Hallelujah! Cu na ko Bawipa na bia cu e ka ke ca mei in ceu si e sam nih na bia thawng hnangamnak ka hmu e na bia a bia he zi ci Pathian bia kan thei na ko zumtu hna kan thazaang ṭhawn tawn cu. Hallelujah! Tukum pu ah online phungchim po phung ka chim hin mi nan tui lo hmanh keimah ka tui. Mi nan a lawm tuk lo hmanh keimah ka lawm. Mi nan lung a thaw tuk lo hmanh keimah ka lung a tho tuk. Hallelujah! Ka chim tawn a dihlak hmanh keimah chim ka duh ka ti. Online ko hin ka zual hma. Ka lungfahnak, ka lungduhnak um. Hallelujah! Cu caan tu ding caan ah thlaithar nihin ni caan ah biakinn ah anmah tein a ra kho lomi ni ni caan a neitu hna dawng nih ti nan toihmi, non nan toihmi, ṭhang selaw ka an ṭam te hiai te na zoh thlami na kha chuan te an van zat khan nai lawm tuk lo maw? Na fanu te a van zat khan nai lawm tuk lo maw? Na fapa zat nai lawm bantuk te ne na na lawmmi te kha nan van law le nizan atu zing ah hring dildel te nan van put riangmang le a cheukhat cycle le a cheukhat ke in hi biakinn pulpit te nan chiahmi hna hi Pathian bia si e u le nau hna zumtu hna Bawipa na thluachuahnak an pe ko hna seh. Hallelujah! Hallelujah! A sunglawi tuk arte arti a sunglawi tuk a sunglawi tuk. Cucaah cun tuchun ni caan ah hi bia hi ni ni caan ah keimah nih lunglawm tein ka chim. Cheuhra cheu cu keimah ta si e. Hai chuak hmasami cu keimah ta si e. Nunnak cu keimah ta si e. Ka bia cu e zeitik hmanh a rawk lai lo e. Ka bia hin biaceih si te lai. Ka bia in biaceih si te lai tiah hika hmun ah a kan timi Pathian ta a simi, Pathian i a simi, Pathian ca a simi cu amah inn te rak pu ko seh. Eitu tham cu eitu kong zong a ṭial ko, eitu kong zong a ṭial ko. Amah nih cun ei thiam lo teh. Peter zong na ei thiam lo, Jesuh zong na ei thiam lo. Asinain aw, chuahpi tiang kha a kan chimhmi si. Hallelujah. Cucaah cun tuing caan ah kum thong hnih le kum 20 le kum khat November ni 21 thlaithar puai ni thlaithar ni sunglawi tein kan phanh lawng si loin thlaithar he ai pehtlai in kanmah le sining cio in biakinn a rak putu vialte biakinn a rak pu kho lo zongah online a rak ṭhu i ramchung ramleng an kan ngaimi vialte nan dihlak ah cungah kum thong hnih le kum 20 le kum khat thlaithar puai sunglawi thluachuahnak vialte cu nan dihlak cungah tlung ko seh tiah thluachuah kan ham piak hna. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Le pastor rami dihlak nih hika hmun ah kan dir lai i thaithar ca kan tong duahmah hna lai i thluachuah kan ham piak hna lai. Tlangbawi sinah tlangbawi hna hmaiah Levi mi tlangbawi hna hmaiah rianṭuantu hna hmaiah Pathian biakinn thiang chung rian a ṭuantu hna hmaiah zumh awk tlak te nan chuahpi lai tiah an ti caah khan kanmah pastor nih hika hmun ah thlacamnak kan nei te lai. Cu hnu ahcun hla pakhat hika hmun in kan dihlak tein kan hrawm lai i kan sa lai i Reverend Joseph Sauk thluachuah peknak in kan caan kan dongter te lai. Kan cam khawh ah kan ṭhutnak kan kal ṭhan lai i hla tu cu kan van thinlung ah langmi kan van ṭhan te lai. Zan hi 14 kha si le thla kan cam lai i sunglawi tukmi program le hika hmun ah alu te hna ai thing te hna min kan chim khawh lomi caleri te hna kachun te hna biskut te anṭam te mai te tampi fongvui te hna arti te hna ar te hna kuthluan te hna um phaisa bawm te zong hi kan nan tong cio te lai i thlaithar ca Bawipa na cohlang ko hna seh mai an dong te hna phun kip umi kawpi hna te hna Pathian kut ah thla lai hallelujah tiah vui han le au in thla kan cam lai i hnu bik lai. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah. Bawipa Jesuh Khrih na min thiang thangṭhat ko seh. Tuing caan ah Bawipa hika hmun ah kum thong ni le kum 21 Bawipa November ni 21 thaithar ni puai sunglawi Bawipa na kan hmanter kan lawm. Bawipa hika hmun ah Bawipa kan Pathian nung Hallelujah dum me chuak kho lomi Bawipa hna thi siba phaisa sungin chawva tlawmte Bawipa an rak kan lawm. Fongvui le Bawipa fu le an ṭam te hna banhla te hna zong Bawipa nangmah na thluachuahnak pe law. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kha chuan te hna caleri te hna an thor te hna nan nan te hna o zilpu mai pum hna nangmah na Bawipa thluachuahnak kan pek piak. Hallelujah, Bawipa nangmah na kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak. Hallelujah, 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 hallelujah. Bawipa Jesuh Khrih a petu hna pumpak le chungkhar cungah nangmah na Bawipa thluachuahnak pe ko. Arte arti Bawipa kan Pathian nangmah na Bawipa na hmuh dihmi si Bawipa nangmah na cohlang law nangmah na Bawipa thluachuahnak kan pek piak. Hallelujah, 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 hallelujah. Hi dum le lo chung a chuakmi hallelujah nangmah kut ah Bawipa zeizong te kan chan nangmah na Bawipa ṭha bik in na na kan umpi. Hallelujah, hallelujah. Nangmah tel lo kan tuah khomi Bawipa zeihmanh um lo. Nangmah law law kan bochan sunparnak leng in naupatnak vialte na ta si ko seh. Ni ni caan ah Bawipa hi thlaithar e Bawipa o ni ni caan biakinn ah nangmah na hlen put Bawipa sinain biakinn lei ah Bawipa kan Pathian um kan lawi lei ti cun van lei ah cun Bawipa biakinn lei kan rak put nain van lei ah cun anmah nih kan hruai te lai, anmah nih kan put te lai, anmah nih kan kalpi te lai. Hallelujah. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Kan Bawipa Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Mai pum le biskut pum le caleri le kha chuan na bia chim ko la seh. Ai thing le alu te na Bawipa bia chim ko la seh. Kopian tam le funa le ban hla le Bawipa arte na Bawipa bia chim ko na seh. Lirpul mai pu na bia chim ko na seh tiah Hallelujah Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Hallelujah kan lung ai lawm, kan lung ai lawm, kan lung ai lawm. Hallelujah, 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 hallelujah. Kan Bawipa Jesuh min tha kan cam kan Pathian.